umugore yari ahagaze kwibarabara asaba umukobwa yariko ararengana ko yomufasha. Uwo mukobwa aravuga ati ugomba ko ndagufasha iki? Urabona ko imodoka ari yanje yapfuye kandi kapo iruguruye. Woshobora kumfasha gusunika iyi modoka? Je ubona nsa n'umuntu w'umukozi wokoresha ibyo ugomba byose. Yisunike wenyene undeke. Muko urabona ko imodoka ari yampfanye sinoyishoboza jenyene. Uwo mukobwa yarishuye ati mwebwe mugura ibimodoka ari bininiya nimba mudashoboye kuzikora kubera iki muzigura? Gira uwundi agufashe je nta mwanya mfise. Wa mugore ahagaritse abandi bahita, ndabasavye basha mwoshobora kumfasha? Umugabo muvyeyi byagenze gute? Nari mvuye ku bitaro ariko imodoka ari cipfira ngaha, mwoshobora kumfasha none tugasunika iyo modoka? Umugabo ati reka ndabe. Umugore wiwe aramukwetse ukuboko ati urasara wewe? Uramuzi? Ashobora kuba ari umusuma. Kandi turi abakozi bawe ngo tugufashe. Umviriza guhagarika abantu nkuko kwibarabara ubatesha umwanya ibisi byiza. Baca barigira. Haheze umwanya haza umusore. Wa mugore aramuhagarika amubaza ati musore, hari ikintu nifuza yuko umfasha. Ego muvyeyi, wifuza ko ndagufasha iki? Urabona ko imodoka ari yampfanye kandi garage iriko. Woshobora kumfasha gusunika iyi modoka? Muvyeyi, icara mu modoka nanje ndayisunike. Wa mutipe yarayisunitse kugera ishike kuri garage. Bashitse wa mugore yarashimiye wa muhungu ati wakoze cyane. Nawe ati nta ngorane nimwe muvyeyi. Rindira no kubatsa ikibazo kimwe. Ego cyane mbaza. Ati ni kubera iki none uraba nk'ufise ubwoba? Madame simeze neza kuko umuvyeyi wanje yagwaye nje ndamutwara kwivuriro. Kandi nta mahera mfise ikuriha fagitire. Wa mugore aramubwira ati humura musore. Ntakanya gatoya. Yamuhaye kakabore batwara mwindya. Aca arigira. Ashitse imbere aragira ati reka ndabikirimwo da. Amaze kugurura yasanze harimwo inzingo, amahera menshi. Byaramurenze. Muri ubuzima bwa misi yose tubayemo nta utokenera uwundi, nta utofasha uwundi. Niyo umuntu yakwitura rero uramufasha n'umutima wose. Mu Kirundi baravuga ngo ukora iciza ukagisanga imbere. Raba ingene abandi bose baze kumufasha ariko uyu musore muraba ingene yemeye guca bugufi akamufasha. Iyo ufashije abandi gushika kuco bipfuza nawe ushika kuco wifuza. Twese dutahure ko atagufata minenegwe ijwi ry'uriko aragutabaza. Urugero ufashije ko abandi nigo nawe bazogufasha ko mu buryo bumwe canke ubundi. Nuko natwe aba turi mu bibazo tugamburuke. Imana nibahezagire mwese, reka twibandanize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze.